Hingga dalok tinang nang kok thaya san thang tu kok belekan important o brinok prapai da roi nai tong di borok khoroksa chala khoroksa bori khoroksa borok kunin 3 bosor hamjal ka 3 bosor hamjak laiman ya golo borok je break up amon ya golo borok video na viral khair khata kok ngoru ha borok je viral video na sabo leak khairu sabo viral khairu chala de na boroi tai ka viral tabung di tang goi nem tai je ko nong ke hamjak laiman isa ka ka lai kha ke no viral khayan nang tang privacy rong viral khayan nang tang borok na phunu kan nang umai ke borok na phunu ke borok bakha tong thoya ong na borok mai ok punya ongo obuno toini chungtini kok sanai je saboni video viral kha viral ongnai video ni je chalatai buri borok sabong kha joto kok kholo sanai क्या बोलूं मैं इस पे क्या बोलूं क्या अब मैं इस पे मैं कुछ बोल ही नहीं सकता Hingga dalok tabung ni tamung chong kisah hamjak lai ke hamjak man ya golo eba ke brak kak lai ke brak hamjak ma aja ka asuk thoron soi ka tai apno bari tai thangni mali aja kan brak joto kichu en ka sesong ka ka tam ong lai brak je age hamjak lai pura brak je privacy tokman abon tam khai dang kham viral khai nai ong ya kheba oino brak na share khai nai ka tam viral ong sinai bele oma hai je 3 basan hamjak ma kak lai man ya golo break up ong man ya golo hai video ta ka video je social media viral ongman nokjak kha tangnang jutan o video nugi makhna je viral ongman video no nugi makhna 5 minute 58 second video nok tak jutan nok pai khana je asung makan social media viral ongi to khata sanan thake o mai samung tang bai khana ekdom lachima je kisa chukman lachina nangta hingga phaitin o video mi hinang na kaham ke sai khana nai samung kha sala bori ki samung kha biang borong kha tam khaina borong nang kaham ke sai je viral video ongi tang ne a jaga ni hero ke Ankit Paghiran lama bini boys ka je 23 bosor ni boys ta bini nong ka Sikkim Gangtok man Sikkim atas je Sikkim ni rajdhani ke to Gangtok no abnok sain mano tai bo khoroksa super duper famous borok hinok sinia pa nong to khana bo famous ong MTV Sport Bila season 15 no audition no ni apna singborok je popular ong dakta nok juton nai khana show kaisa pop reality show to phana wi popular show hini sini jagota tai je babai je viral video je nogui jangnai buroi babu sem no bar konoi a jaga je poro Sport Bila reality show audition ni bar a jaga participate khai apron borok famous ong ta buroi mung okha pasang diki serpa babu India kaisa model tai content creator lab technician buroi ni boys ongkha je 22 bosor boys ta borok je poro a je MTV Sport Bila audition participate khai apron singbra hamjak laikha aro nuk laikha hamjak laikha amon panba heken 3 bosor kawi tong bok 2023 je Sport Bila a jaga borok participate khaita borok khorok ning a jaga Sport Bila reality show thago no famous ongo heke tai borok hamjak ma 3 bosor kawi tong tai hamjak ma tab chung juton chaiman je wala yu waisoi wai hamlai omai ongoi chong juton ni hamjak ma juton relationship chung omai ongman nugi mano tai borok na 3 bosor ni je hamjak ma to wala chuklai to tonglan juton ya kebo ni hamjak ma wala chuklai kuri omai ya borok je hamjak ma wala chuklai tong haipan borok kha abono control khai man lai liata borok je wala chuklai mani no borok wase asung ma khin borok je bakha nang chika heart nang chika pain ongin thang jaka ta hain ba goi nai last moment thang decision na lai kha song kaglai sinai last moment no thang ba omai ke decision na kha song kaglai sinai oman pare kha tang ni video no viral khai video no ta viral ke sabo khai ubai ko kong khide haide khnadi o chala be buri asken popular Sport Bila je MTV TV asung ma khin popular da asung ma khin bro famous song ja je pro o reality show thang bro MTV Sport Bila reality show thang afron ching bro na je afron ching borok bok no ma khin sini ta je notice ni borok bu kitabul kise obong da unnoti on da develop ong da ni je hini borok bok no sini uta haipan utama khaisina bai borong ni kaisa jikon cha mistake bai tini borok oma heke lasi nungan na kaborong no emon oma heke bororo hamia comment khaika ta o kok no khnai bekran jesukman borok ka hamong chung nung kaisa sama hamia khainin aprok saimon no no borok busung naisla aprsi nung saimon o kok kuri debu por ekdom ঠিক না হইছে বরং MTV Sport Bila borok no busuk asung aru jaga moniru asung marke borok no hamja asung marke borok tong thorui tong asung marke a jaga borok best couple hini hinjang a borok tabuk tini borok bai markin aso bohuk citra ke kuduk tangna nangkha tang hin borok je viral video 5 minute 58 second abo je social media leak ongoi phaikata leak ba tama hinjene o video no to borok je kono ni bising jaba khorokcha to viral khairi khina to leak to hinimalia Narak tabuk sungman brak tangai viral video khair tangai video na brak viral khair bang buran video viral ong khai nak ta sungui mano abo brak je poila hamjang lai pura pura je promise khai lekata je sumai tanglai kata jung nung bai kuni kag lai ya omai ko sumai tanglai khna ta ti onyo rokom ka sumai tanglai khna hengga chala bu burini puja se na buri puja se na brak samung hamia khai je na je video khai ka
Jadi nung ani ya kari thaka ebaka buri hingkana salan nung ani ya kari chini o video song social media viral khairulanya itu o mai kurak promise khaile khata mon pare kana tak nugin makana je chalafan buri phano o video no viral khair kana brak je kaklaiman oli break up ong man ya gulo tabo kana nungin man brak ni busuk ma kha je lokurok bai asuk mar ke je kaham kok sajagi chang no kaham ke nugin makana so kena ko video nugui tahu le kaham ken sai makana kaisa chicken chani ni mistake bai busuk kotoma tamo last match chang ke chang nok ta sai makana live busuk no tangi manok ta kaham ken sai mang khana so ke kuno din nok dolok omai sama hamya ta khai jang kha kai ani je subscriber rok smart tong ba omai sam kun din nok khai kla ang sai man nok ba hamjak lai nok bo je relationship tong lai tofan omai ke jin nok private je kuno private jinis na private ron ton dita phari ka hi nong ni girlfriend na fan private ke ton ke borong ta staff nukdi hingke te kaisa kok oma hai go dolok nok ta khaji je nuanu olo jorao thangai phana yakar phana kalang na hain bagnya umthai je private ni bagi kaisa safety kaisa obnar ni ma ton nai oma ke nok kuno tinom thai ta khai di do dolok obo belekhan chayango je khaini je viral video khaini dosi kalai thake khaiman je yang buri khe apno busuk manage khainan busuk kostong nok sain ma na buri live rok chala buri ju ton live no omta hai sem no haiban chala ta asuk hinje buri ke to ma ke hinjang nai olo thangnai jora thang ba oina chala no buri nok thang no khong khanai ka buri je no khong khanai chala mua bo no ke ta mong nai je buri mua no kha ta mong nai obo no dei ke ma je buri ko kong khot ta chala ta su ong khoria hengkang kha kai nok kaham ke buji khana omta hai je viral privacy no privacy un toni privacy no privacy ton ke no kaham ong nai olo last thang yak omta hai ro khai tong kha ke no lokor ko be asuk ma ke no kuduk jamol ta sam emon ki no bozai par manan chance dong ta so kang kha kai no kaham gen buji khana video no awila mar ki share khai di joto borok no kan nang sai mana no hai je hami samung ya bi se ya toi hamba joto no